Bueno, mi gente, les voy a enseñar qué hacer cuando un teléfono se moja. Se le cayó el teléfono. Mira, se apagó. Ahora les voy a enseñar qué hacer cuando se les cae el agua. Lo primero que hay que hacer es botar el agua aquí. Conseguir una vasija donde van a meter una cosa. El celular queda así. Esperamos ahí. Tienen que ir a la veterinaria y comprar maíz. Maíz. 2000 de maíz. Lo echan. Y está prendido todavía. Y lo meten. Una hora ahí mientras se seca. Bueno, mi gente, ya pasó una hora. El segundo paso es sacarlo y no prende. Entonces pasamos al tercer pasito, que es dejarlo encima del maíz y compramos 2 huevos. Tiene que ser con huevos. Entonces ponemos los huevos y echamos la basura. Otro huevito a la basura. Ponemos el celular, revolvemos. Hay que revolver para que succione todo el agua que cogió. Y entierro nuevamente. Y dejamos pasar una hora. Bueno, mi gente, ya pasó otra hora. Lo sacamos. Ya como succionó todo el agua, hay que lavarlo nuevamente. Y